uluwun, kesombongan, kebongkakan. Yang mereka menjadikan sombong kerana kedudukan, kuasa dan kemudian harta. Sehinggalah hari ini itulah karakter manusia. Innal insana kana zaluman jahula. Sungguhnya manusia itu sangat zalim dan jahil terhadap kebenaran. Jadi sikap-sikap ini ataupun fenomena ini, karakter ini menutupi fitratul tauhid yang Allah menciptakan manusia di atas fitrah tersebut. Nah, sekarang melalui ayat ini, jika kamu berhenti wahai orang kufar, tidak memerangi orang mukminin, maka aku buka pintu taubat bagi kamu. Datanglah kepadaku, walaupun kamu sudah membenci Islam, kebenaran, dan membunuh, barangkali kamu telah membunuh ramai orang mukmin, tapi jika kamu datang kepadaku lalu kamu minta keampunan kepadaku, akan aku ampuni semua dosa-dosa. Tengok di sini maknanya Allah tadi memberikan al-hathu ala mana encouragement, galakkan. Tetap ya, Allah itu Maha Ghafur, Allah itu Maha Pengampun, dan keampunan Allah Subhanahu wa taala tidak ada limitnya. Hanya saja keampunan Allah itu akan diberikan bagi mereka yang memintanya, datang kepadanya. Subhanallahil karim. Ramai di kalangan para sahabat Nabi yang dahulunya merupakan musuh ketat Rasul, seperti Umar. Waktu dia musyrik, di zaman dia musyrik dan jahiliyah, Umar termasuk salah seorang musuh atau seteru Rasul yang begitu besar sekali. Tapi kemudian apabila dia bertaubat, subhanallahil karim, semua dosanya diampuni oleh Allah. Siapa yang tidak kenal Khalid bin Walid radhiyallahu anhu? Dialah pahlawan musyrikin sebelum dia menjadi Muslim, dan dia telah membunuh beberapa orang Muslim. Bila masuk saja Islam, diampuni oleh Allah dosanya. Ada satu hadis Nabi yang bunyinya, al-Islamu yadhubu ma qablahu. Islam itu yadhubu, maknanya akan melebur, menghancurkan, menghilangkan dosa-dosa yang dilakukan oleh orang tersebut sebelum dia Muslim. Subhanallahil karim. Inilah rahsia kalimat ghafurun bagi orang-orang musyrikin. Sementara rahimun, rahim maknanya Maha Penyayang. Subhanallahil karim, Maha Penyayang di sini sama ada menggantikan kejahatan dengan kebaikan. Tidakkah anda sudah hafal dan membaca surah 25 ayat yang ke-70 kan? Betul tak? Sekurang-kurangnya sudah dibaca kalau tidak hafal pun. Tengok di situ ya. Qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Okay. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Sama ujung ayat dengan ayat yang sedang kita baca ni. Perhatikan di situ kalimat rahim, maknanya apa? Rahim itu Maha Pengasih dan Penyayang. Allah tu maksudnya ialah menggantikan, yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Itu dia, Allah menggantikan kejahatan mereka dahulu tu dengan kebaikan. Apabila mereka kembali kepada fitrah, kepada Islam, dosa-dosa mereka, hatta dosa-dosa besar sekalipun, Allah mengampuni mereka. Hampir kebanyakan ashabu Rasulullah dahulunya adalah ubadul asnam, penyembah berhala. Dan bila masuk ke dalam, dan tidak ada dosa yang lebih besar daripada syirik. Dosa terbesar dari dosa-dosa terbesar ialah menduakan Allah. Tapi jika mereka masuk Islam, yadhubu ma qablahu, dosa yang sebesar itu pun diampuni oleh Allah. Bahkan kasih sayang Allah kepada mereka yang taubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, Allah akan menggantikan kejahatan mereka dengan hasanat. Yubaddilullahu sayyiatihim
hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Itulah maksud kalimah rahim. Allah gantikan dengan hasanat. Keduanya, makna kalimah rahim, sekalipun ada di kalangan manusia ni selalu bergelimang dengan kesalahan dan dosa, tetapi Allah tidak langsung menyiksa orang itu, okay, secara fauran, immediate, ketika dia melakukan kesalahan. Sebaliknya, Allah bagi masa baginya, bagi lagi masa, dipanjangkan usianya, disenangkan hidupnya, dengan harapan semoga dia kembali atau insaf, kembali kepada kebenaran. Tengok tu, di sini kalimah rahim Allah itu dibiarkan saja oleh Allah dengan harapan semoga dia kembali ke pangkal jalan, berfitrah tadi. Itu harapannya. Namun jika sekiranya tidak, maknanya dibagi oleh Allah kesenangan, entah kesenangan fisikal, mental atau keuangan, tapi dia semakin menentang kebenaran, maka itu disebut istidraj. Disebut istidraj. Kama qala ta'ala di dalam surah yang ke-68 itu, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Anda akan dapati firman Allah itu di dalam surah yang ke-68 ya, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat pada ayat yang ke-44 ya, surah 68 ayat yang ke-44. Di tengah-tengah ayat qauluhu ta'ala sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli, sambung 45 ya, wa umli lahum, dan aku memberi tangguh kepada mereka. Tengok tu, Allah bagi tangguh kepada mereka. Maksudnya apa? Walaupun mereka melakukan kekufuran, kesyirikan dan dosa, Allah tidak segera menyiksanya di atas muka bumi ini. Allah bagi peluang baginya, dipanjangkan usianya, disenangkan hidupnya, dengan tujuan semoga dia satu masa nanti kembali kepada fitrahnya tersebut.